Скъоладзаутӕй конкурс «Ирон аив дзырды дӕсны-йы йӕхи хуыздӕр чи равдыста, уыдонӕн дӕр нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина балӕвар кодта хӕрзиуджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты республикон олимпиадӕйы уӕлахиздзауты цы ахуыргӕнджытӕ бацӕттӕ кодтой, уыдоны. Фӕбӕрӕг кодтой, хуыздӕр зонадон иртасӕн куыст цы студенттӕ бакодтой, уыдон дӕр. Абон мах сӕрыстыр стӕм уымӕй, ӕмӕ нӕ фондз студенты схорзӕхджын кодтой Абайты Васойы премийы лауреатты ном сын радтой, стӕй Плиты Грисы премийы лауреаттӕ систы. Уыдон наукон куыстытӕ кӕнынц куыд ӕвзагӕй, афтӕ литературӕйы дӕр. Ӕмӕ нӕ уырны, дарддӕр дӕр уыцы куыст кӕй кӕндзысты. Хъӕбӕр ӕхцӕуӕн адтӕй наукон кустбӕл архайун. Ма дзӕбӕхӕй ке бакустан, е дӕр мин ӕхцӕуӕн ӕй. Мадӕлон ӕвзагӕн хъӕбӕр устур пайда ӕй ачи наукон куст. Уой туххӕй ма нӕ уадзуй феронх кӕнун не взаг. Нӕ мадӕлон ӕвзаг ку феронх уӕн, уӕд мах уоджан хъуыдыйы мӕгуыр ӕмӕ ӕмыр аивадон уацмысы хуызӕн.